Uqbel ad tekker tefsut Imaziɣen, nebda yakan ad newwet ɣef tmagit-nneɣ. Tameslayt-nneɣ, idles-nneɣ, ttwaḥeqren. Nekkni Iqbayliyen nettwarkaḍ. Nebḍa-d ar yiwen lweqt, nugi ad neqbel i wannect-agi. Nebɣa tamaziɣt-nneɣ ad tt-nesɣer deg uɣerbaz. Di zzman-nni, Mulud At Mɛemmer, amaru, aselmad n tesdawit, iḥareb ɣef wahil amaziɣ di tesdawit n Lezzayer. Ddula n Lezzayer tebɣa ad tessenger ahil-agi. Bnadem, bac akka ad yesɣer tamaziɣt di zzman-nni, tlaq-as aṭas n tabɣest. Di meɣres n 80, qal Mulud At Mɛemmer ad yexdem asarag di tesdawit n Tizi Uzzu ɣef tmedyazt taqbaylit n zik, ziɣ mana ur s-tɛemmed ara ddewla n Cadli Ben Jedid. Xas akken usarag-agi ur yeɛni ara tasertit. Umbeɛd, di 11 meɣres, agraw n yinelmaden xedmen tamesbanit zdat tesdawit n Tizi Uzzu. S leɛqel, s leɛqel, tamesbanit-agi tenfufed di tmurt n Leqbayel kamel. Sbiṭarat ḥebsen, ixeddamen ugin ad xedmen, ittusma xedmen asunded. Di 16 yebrir, tamurt n Leqbayel kamel tettekka di tmesbanit-agi. Ɛeddan rebɛa n wussan, dɣa deg yiḍ n 19 yebrir, yeɣli deg-neɣ lɛesker. Ddewla tessexdem adebbuz bac akka ad teḥbes timesbaniyin-agi. Zeḍmen akk imukan anda nexdem timesbaniyin, ama d tisnawiyin, ama d tasdawit, ama d sbiṭarat. Iɛsekriwen jerḥen imyaten n yimesbaniyen. Cwi kan ulac win immuten. Umbeɛd tamsulta teḥbes imyaten n yimesbaniyen. Asmi d-tekker tefsut Imaziɣen, lliɣ di Fransa. Qqareɣ iɣmisen s tazzla. Ass kamel nekk d asiwel ar tmurt bac akken ad d-ḥkun ayen akk iḍerrun. Ul-iw yebḍa ɣef sin, yebɣa Ḥsen d Lḥusin. Deg yiwet tama, ḥerqeɣ imi ur ttekkaɣ ara di tmesbaniyin-agi. Di tama tayeḍ, ilaq ad xedmeɣ abaraz deg Ulympia di Lpari. Deg ubaraz-agi, lsiɣ iceṭṭiḍen n lɛesker i wakken ad beddeɣ afus deg ufus akked yimesbaniyen di tmurt. Di Lpari, nekkini akked kra n yimeddukal-iw, nexdem tamesbanit zdat tmahelt tazzayrit. Tamsulta ur aɣ-tɛemmed ara. Ḥebsen-aneɣ. Wwin-aneɣ ɣer lḥebs n Vincennes. Ḍeggren-aneɣ di leqfas imecṭaḥ. Luqben-aneɣ s rregmat timsiranin.